Hı? Hayat konularından gösterilen ayrıntılı bilgi için Yedi ay önce büyük bir motosiklet kazası geçirdim. 8 ameliyat, aylar süren tedavi sonrası bugün kendi başıma bir kadınım var. Hiç tanımadığım birinin 15 dakikası yeni hayatımı
Siyah siklet ya. Param pulum var. Buyurun. Ben de böyle tuttum kolundan. Mais tu os bebês. Ne fiyatı? 1,5. Evet. Eyşan. Ben gelirim. Tamam, yarın yaparız. Yarın da koy. Yarın. İnsanları içeriye girdin, lambayı yaktın, bir daha ara. Nerede? Niye böyle? Aa, sıktın ki.
Yaşına gerek yok götür derim. Ya. Bir de gelsin. Değil. Ahmet ver ya. Sen git git. Alo. Neredesin? Ben senin reklamını okuyor yapıyorum. Anladın mı? Bunun çevresinde İstediği sahil fiyatı indirime %50. Buyurun. Ama soğuk, elma sıcak. Böyle değil. Allah korusun.
Ben canlıyım. Referans öyle yapıyorum videoda. Kendini kendi siyah Hayır, hepsi farklı ya. Azizim çok arkadaşlar. Ne dedin Mehmet? Bir aslında? Ayten, gel gel. Esin nasıl kayıt oluyorsun?
Aman. Ama Valla. Yavaş yürü diyor. altında da kovalama. Zaten. Buraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Bu zorlukları. Ne? Ya da haber vermene gerek yok. Allah Allah. Dayı diyemiyorum ya. Hadi çocuğum. Şimdi. Yani eğer o
mu var? Hocam lazer epilasyon bakımı. Sadece yardım mesela. Sen